Meb ob tug, yij ob tug, meb thaib. Kuv li mas yuav has tus plig no, yuav has txug kev ntseeg, kuv mloog txhua qhov lawm. Koj kev ntseeg mas kuv paub tshaj plaws, tus xib hwb nyob tom nej no yog kawg nkaus txhua zov nti nyam na. Tus yam me thaub tawb hau na, tus kuv muab has tias yuav foom puas yus muaj nyiaj los muaj nyiaj, yuav foom puas yam lub ntej zoo los zoo. Mas tus no mas txwj nws, txwj nws yam paub npaum no npaum, nws yuav phem ib tug ntxhais. Kev tshaj tus no na, thaum kuv dab mus tsab tug peb tuaj pom dab mus tsab kuj tuav kuv ntseeg, kuj tuav kuv ntseeg no, kuj cov tsis ntseeg muaj ob pab. Tab sis ua ke Tab sis mas